ХӀинца соь арахь служить деш, соь армянча бара. Дешнаш дац? Масала, сту. Церан бу сту. Хезна? Тур ду, бер ду. Кха. Церан ду кха. Ара, ара, масала, ара, церан ду ара. Цигахь вайнах хилла цхьана хенахь Ӏаш. Бисна уьш цигахь, дӀаэбелла уьш. Церан хӀун боху? Уьш шайн цӀена армяни, армян боху дан дац церан. Хай олу цара, хай. Шайн армян, шайн маттахь армян боху хай цхьа олу цара, хай. Хайш ду шаьш олу цара. Хетий хьо? А вай нахчий ду. Вай нахчий. Нахи. Хой уьш бац. Хо ма уже вайн гӀарой боху. Вале, оцу хӀуманна тӀехь хӀун хаттар деш. Нухь, Нухь. И оцу юкъахь, нах. Кхийсалуш. Нохчий вай, олу дела, вай Нухь боху. Нуха, Нухь бохуш дерг дуй, Нухь, Нуха даржара иза Къуръан чу деана ду. Нухь. Иштта, Нухь вай. Ӏарб маттахь деана, Нухь. Нахь. Нухь. Нахь аьлча муха ду? О дуй, Ӏарбо у ду. Буква у ду церан. Церан о дан а дац. Цхьаъ ду. Цхьаъ хи ду. ШолгӀа, Инжил чохь, Таврат чохь, церан заман чохь, Нухьаха церан, цу хенахь арамейски маттахь, Нуха нах олуш хилла боху. Нух вуй цунах? Нах. Нах пайхамар олуш. Цул тӀаьхьа хийцаделла иза. Ткъа вай нохчий олу, нахчий олу вай. А то иштта. Совпадение, масала. ЧӀагӀбелларш нахчий олу, вай нохчий олу. Какая разница? Ну, цхьа, цхьа ду иза. Ну, Нухь бохуш дерг. Ну, Ӏарб мотт бу. Ну, Ӏарб мотт. А ша цӀе ю Нухьи, Ӏарб мотт цӀе ма яц. А цара ца ало тӀаккха, о ца ало цара, тӀаккха ну олу цара. Къуръан тӀа Дала, цара ма олу ма даьдина Къуръан. Цара хӀун бохуш, Къуръан тӀа иштта цӀе язйина, иштта яхка ма еза. Ма? Ца еза. Къуръан тӀа хьан боху Дала, и Ӏарбо ца боху? Ӏарбо ца боху, ИсмаӀил боху. Вале. Вай Къуръан доссош нохчий шен мотт хир вуй тӀаккха? Вале. Прямой хилла. ТӀаккха вай пайхамар ИбрахӀиман тӀаьхьенна хилла вуй? Вай элча хилла, Ӏалайхиссалату вассалам. Ну, вай оцу тӀехь дан дийца, хьан вай? Вай Делах и пайхамар бакъбина цара боху деш дуй вай? Вай церах ду. Вай боху деш дац церах дац? Мотт цо ИбрахӀим пайхамар буьйцуш болу мотт, нохчий. Делахь мотт цо буьйцуш дукха билгалонаш ма ю цигахь. Дукха билгалонаш ма ю цигахь, хаза Делан санчо.